Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Suka Duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara ngebeg makebat daun miwah nyineb, risampune ngamargiang karya puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug. Pamargi inucap pinaka cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Panyatusan umat Hindu Suka Duka Banjar Ciledug ngamargiang upacara ngebeg makebat daun saha nyineb risampune ngamargiang karya puja wali kaping 61 Pura Dharma Sidi Ciledug. Wakil Ketua Serati Banten Indonesia I Made Suwitri maosang, upacara inucap wantah pinaka edan panyineb ring pamargin upacara yadnya utawi piodalan agama Hindu. Karya nyineb wantah matetujon muputang samian edan upacara. I Made Sawitri taler maosang, upacara puniki pinaka cihna bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning napi sane sampun kapica salami pamargin upacara. Tios punika sapisanan nunas pangrastiti, mangdane manggihin karahayuan miwah kaslametan majeng umat Hindu Nusantara, pamekasnyane umat Hindu Suka Duka Banjar Ciledug. Panggil temannya, Inilah ibu-ibunya juga. Kita nyanggra puja wali dengan asah, asih, asuh, kita ngayah ikhlas dan tuntas sesuai dengan profesi masing-masing. Angayu bagia berkat kerjasama semua Tri Manggalan Yadnya umat Banjar Ciledug. Puji syukur pada hari ini, hari ketiga daripada puja wali, ngelemekin makebat daun, nyineb, akhirnya happy endingnya kita bahagia. Bahagia. Sehingga apa yang kita sajikan jadinya sejahteralah, harapan kita sejahteralah umat Banjar Ciledug. Luar biasa. Asapunika taler, pangrajeg karya sulinggih Ida Resi Agung Dwija Gede Putra Pinatih Meliling ngaptiang, samian pemuda Hindu sida rauh ring sajeroning pamargin puja wali, taler antuk nabdabin pula palih upacara, ngaturang ayah saha ngemit kelestarian dresta Bali ring genah perantauan. Ya, dan atas nama umat Suka Duka Banjar Ciledug, tentunya harapannya kan yang terbaik, ya. Ajak di dalam diri masing-masing umat, di mana ke depannya bagaimana kita untuk memberikan suatu suri tauladan kepada generasi kita, walaupun barangkali di kemudian hari akan ada perubahan-perubahan, tetapi di saat inilah kami-kami yang notabene adalah ingin melestarikan seni dan budaya Bali khususnya, itulah harapan kami ke depannya, bagaimana generasi melihat dan mencermati dan mengaplikasikan pada diri masing-masing untuk kegiatan-kegiatan sosial. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.